yo me plemi le fini atoma e ta fisi african la maga ka se mo ngone no 6 pa ya walaji kama khoma hom am seminar de apama Reverend Miawezo yo bida kwena mawo de apa amon vove club amata popolata ikawo kanaba mika le gbagbo do me finia eta madam mona mi pa anya ka ye ho adare mi apagijia mi ami plemi le fini atoma ape no mi no to la petola mi de akpena ma ba e de mo le efien ha mu na mi ke abale mi one le yo kata ye menela egbe ganye mamlida eye apetola de mo le efien ha mu na mi ayata mi agere epe nyala me be mi akpo be nuke o draro na mi be mi akọ anyi mi akọ agbo le egbe ngeke sia ma ke ano be le chire kanye ya ike mi akle mi o mi wonu so tro ado ke ebado le isia be mi aja gbagba be mi agere etanya bubu aredi cho le chi ya mela mi aje no so strong come hallelujah amen ke mi aglobe le chi ke mi de megbe la nu ke mi okwenyi be mi wo introduction na mi apa no so strong play yo ko mi wa no le radio la di ke cho egbesi adi la mi aje etanya re gome hallelujah amen mi aje etanya re gome mi apa etanya la le yefu gbe la ona nkwe be a closer walk with God overcoming sins hallelujah amen so click afetola ale mi awa onga adunu vonji hallelujah amen no me otola afetola ba tanya yala ni mekaraji ba de ke atonu ayo ala bena nuka taimi le solima demdo nui tamide na solima dola ayenye ba mi akpo de na mi akpo logo nu sia mi kami no la nyigba yajila gberekala mi agbleri mi ajo le gbo si gerela mo kan na mi le nyara fiaba bala eta andre ko wi andre liam nyara fiaba bala ta to ko wi andre liam manana mi nyawa bibla blo fi ma benade nu si o kata le mi asimi pona egbede onye to floko mi agblodi kami ona jajaro na mi aponti lawo ke ba bien nyamba de le kemi jajaro na mi apo lobo ya ma hallelujah amen da nu so tore ikemo mi agadola akpede mi anti ba mi ajrado hallelujah mi ajra mi apo lupo odo bana nyima apetola pokpela adide oh apo mi ba mi nka dola ntepo wala o no mi no tola apetola ma nenye be enno anyigba yaji ene subo mawu ka kele nu wala apetola bono be yenya owode edefu ntonto edefu alegbegbe ke le sosople apeto pipli yama aye tanya ikemi dabiye nyebe alekemia obamia onka miadu nuvondi vava neiba mi lanku de biblama cho keke mose bagbale bantom la aye mawo adam kle evala onu anyinwe aye neiba na yide ngomla doko diabe amabetokle maula ola be konlo weneko ala be maudi ataba kona amabetoda hallelujah amen ayata mabatokle maula fofoto tuwa de kama lawmo osofo tanya ya de mile mai genwe be amma na ko na minula ma apos cho mi afo wona ada chine mogbo amen azo mi ore kamia dogbera jifo ko ma o mi da pe no mi do re jile ga ko ya me yo eje mu bena ga don keke yani yo fama nya tepe azo mi cho nya sela o kata le dogbera siome mi cho Kristo ko mi akata dogbera siome bena nya si alo no chefe ka dola atromio do moto de siade awo do kemi apo jonji yo na mi agogo anokpo pleplo ale bena gbe magbe kari la wa po mi akata mo tepe wale yo nto ba gadame bo ke ba hongo na nyala bena nyala na do yo ye podo le Yesu Kristo fon ko mi dogbera amen amen no mi no tela poto no glono berade le keke edem bom ka hande mau kam gbetola onu yinwe kake le mo se bagba le gbanto eta tomade nuke bajo obe amade gede afuyama eike amuya gede afuyama kola ena be kado do ma ikele mau kole ababeto do mala kado do macho mati ma gbe yare nawe ay mau amabetola amabetokle mau o le kliklikli et kado do nyane le odoma ayata mau cho amabetoko
abe eƒe velia ne donc ko tie gblɔm na mina mía wɔ amegbetɔ ɖe ŋka míaƒe nɔnɔmenu hallelujah Amen. mina mía wɔ amegbetɔ ɖe míaƒe nɔnɔmenu eya ta mawu wɔ amegbetɔ ɖe ƒe nɔnɔmenu eya ta mawu la mawu wɔ ɖokui aglodzo ɖe amegbetɔ ŋuti o wokpli woli ko abe velia wɔ ne gake nu kae dzɔ medzi be magblɔ na wo be ele be nakpɔ ɖokui dzi nyuie ku ɖe ale ke ame aɖewo ɖo aɖaŋu na wo ŋuti amen. Amen. Nu kae dzɔ le Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ eta tɔ ma me ɖe wobe gbe ɖeka nyɔnua li ko la ŋutsu nga edã va do eye dã va do ɖe enya nu yi ke dzɔa edã la ɖe enya nu yi ke wòbe yeawɔ tutututu enya eƒe taɖodzinu tututu gake ɖe eye wòva ɖe meyi ɖe taɖodzinua gbɔ straight o nenema futɔ wɔna enye ma nu yi wòbe yeawɔ kple wo la enya gake ato ayemɔ aɖewo dzi ke yewo va nyɔnua gbɔ ɖe egblɔ nɛ be ɖe mawu be mi gaɖu atikutsetse yɔ le abɔa me wa ebena ɖe ao mawu eƒe dɔme asewo nyɔnua be yes ebe mi ɖu atikutsetsewo kekea ebe nyɔnua be meɖo ŋku dzi ebe ati le abɔa ƒe titina ɖe mi megaɖui o amen. Amen. ke eyi dzi yobie bena ɖe nu katãe mawu be mi gaɖu ati ma ɖo ke nyɔnu la ɖo ŋu nɛ be elabe egblɔ mi be gbe ke mi ɖu ati ma la eku ke miaku ekpɔa satana nya be ati ma alo edã la nya be ati ma ƒe ɖuɖu enye yeƒe main point tita yi va edã ŋutsua nyɔnua gbɔ ɖo gake meyi straight o etu axadzi nɛ ye wògblɔ na nyɔnua bena ɖe alakpae enyama yi ke mawu gblɔ na mi ɖe mele mo elabena mawu nya be gbe ke gbe miaɖu atikuma la miaƒe ŋkuwo aʋu eye mianɔ abe mawu ene eya ta wòwɔa ye de se na mi be migaɖu atikumɔ nɔvi nɔtɔ le aƒetɔ la me medi magblɔ na be wobe edã la edzia ye wu lãwo katã edzia ye paa nenema satana ɖe edza ye ma ne be yeagblẽ nu ɖe mevava ge kli yina kpɔ hallelujah ato mɔ aɖewo dzi kple subi ale wo susu eya ta bibla be nuga mi dze nuga etɔn ɖe yi ke abosam wɔna na mi 3 things that the devil does to us nugbãtɔ yi be abosam la wɔ nuga able nu wɛ ego ɖewo mi gaɖu atia wa ɖomi me mi gaɖui wa ele dɔwɔm ɖe wo susu dzi gradually evelia ɖe agblẽ dowo me pasapasa eye tɔlia ɖe ane be manye naɖeke wɔ nu kura o so we have 3 things that Satan does to us. We name them the 3 Ds. The first one, the devil will deceive you. The devil will deceive you. That's the first D. The second D, the devil will disgrace you. And the third one, the devil will destroy you. Then I cover le nyɔnu ƒe agbeme la, edã la eva blenu, eye wo blenu vɔ ɖe, eye wòna atikue wòɖu vɔa ekɔ ne srɔ̃ hã wòku ɖu. Ke fi ke destruction la va me le nye yi, Mawu va do ɖe abɔa me. Adam, fi ke ne le. Paɖia dzo ɖe si be enya yi ke Mawu bia Adam la be wòaɖo ŋu nɛ la Adam bena mele amama fi ke ne le la eƒe ŋuɖoɖoe nye be mele amama. Is that the right answer? Fi ke ne le mele amama ɖe ne ɖu atiku la tso gbe ma gbe dzi la Mawu bena no nya ŋutsu la kple nyɔnu la do ɖe le abɔ la me ekema nu ka va mama va. Hallelujah. Mama va Mawu kple amegbetɔ dome. Ke ne ma bia mi be nu ke he mama va Mawu kple amegbetɔ dome hã ɖe nu ke ma gblɔ no vivia. Osɔfo. Menye nu vɔ ye wa. Eto maɖo nu vɔ eye he mama de amegbetɔ kple Mawu dome. Ke mi na mi ɖe Asaya ƒe agbalẽ etabla 9:9 míaxe tukukui gbãtɔ dzi. Asaya ƒe agbalẽ tabla 9:9 tukukui gbãtɔ dzi. Bibla be leke. Yesaya ƒe agbalẽ
tabla ton vo sheke kpekpe gbanto kpora yehowa ƒe alɔ meto ɖe me o Yehowa ƒe alɔ meto ɖe me o be makɔ na ame o be mate ŋu akɔ na ame o eye eƒe tometsi be masẽ nu o eye eƒe tometsi bena masẽ nu o ke boŋ míaƒe vodadawoe klã mí ɖa kple míaƒe Mawu dome eke boŋ míaƒe vodadawoe klã mí kple mía Mawu dome eye míaƒe nu vɔ̃woe na be wòɣla ŋkume ɖe mí ke míaƒe nu vɔ̃woe na be Mawu ɣla ŋkume ɖe mí nɔvi lɔ̃tɔ le aƒetɔ la me ke ne mítsɔ míaƒe tanya yi ke le gbɔgblɔ be zɔzɔ kplikpli kple Mawu zɔzɔ kple Mawu la ke nenye be mí miazɔ kple Mawu tututu ɖe nu kae wòle be míawɔ enya me kɔte be hafi míazɔ kple Mawu kplikpli la ele be míatsri nu vɔ̃ haleluya ele be mía ahe ɖe aga tso nu vɔ̃ gbɔ magblɔ nya ɖe na wɔe nenye be eyi na sɔlime eye sɔlime ya Mawu nya yewo gblɔna gbe sia gbe la ɖeke menye mírɔ ne kpɔna wò agbenɔnɔ le mo nenye be ɖe sɔlime la gbe sia gbe ko la edzi le dzɔm ele kpo tsim ele nuwo keke wɔ ye me kpɔna ɖokuiwo le mírɔ ɖeke me agblɔ nɔ be ɖe ao nye ƒe agbe ƒe akpa ya la le be maɖɔe ɖo nye ƒe fi ya la ele gɔglɔ le madzɔe eye se mɔwo katã meɖena naneke fiana o meɖena wò ƒe personality fiana o ɖe nɔvinye mekpɔ nye sɔlime mekpɔ nye nka kristotɔ enye sɔlimedela haleluya enye sɔlimedela mekpɔ nye kristotɔ elabe Mawu ƒe nya ɖe ɖo tɔ na ame haleluya Mawu ƒe nya la ɖe ɖo tɔ na ame ɖo labe ye nu ve ne mina mi ɖe dɔwɔƒe agbalẽ ta eve míagble tukukui bla tɔ̃vɔ adelia dzi dɔwɔƒe agbalẽ ta eve tukukui bla tɔ̃vɔ adelia biblia gblɔ nya le teƒe ma míakpɔ be nu kae Mawu ƒe nya wɔna na me ete ɖe sɔlime eye wokplɔ Mawu ƒe nya la gbe sia gbe ko la dzidzɔ ne kɔ be na ƒe me eye nua nu na wɔe eye nakpɔ srɔ̃ aɖe eye nakpɔ via dzi eye nazɔ mɔ naxɔ visa naxɔ leke eyawo koe eye gbe sia gbe wò dzi le dzidzɔ kpɔm la nane le gbegblẽm le afi aɖe ele be ne sɔlime la ne Mawu nya do la nakpɔ ɖokuiwo le ahuhɔe me nakpɔ ɖokuiwo bena ɖe yeƒe mɔ ya zɔ yi le ɖe emɔa ɖe fi kae wòakplɔ yi ayi mahã haleluya fi kae wòakplɔ ayi nu kae Mawu ƒe nya wɔna na me eyi ke Kristo subɔsubɔ dze gɔme le dɔwɔƒe agbalẽ ta ave ɖe nu kae Mawu ƒe nya wɔ ne etoɖola gbãtɔ dɔwɔƒe agbalẽ eta ave kpekpe bla tɔ̃vɔ adelia dɔwɔƒe agbalẽ ta ave kpekpe bla tɔ̃vɔ adelia eya ta Israel ƒe me katã nanye kɔtɛ bena Yesu sia si ke miawo miekla ɖe ati ŋuti la Mawu wɔe aƒetɔ kple Kristo tabla tɔ̃vɔ adrelia ke esi wose esia la etɔwo ƒe dzime ke esi wose esia la etɔwo ƒe dzime haleluya Mawu nya nu ka wɔna etɔ na ame ƒe dzime haleluya nenye be ne le Mawu nya sem eye Mawu nya mele o me yi ke ne nye la ɖem le godze me o ɖe mele Mawu nya se ha ɖe o you are just joking nenye be ne se Mawu nya eye Mawu nya meɖe fia o bena ɖe eye nɔvinye emɔa gɔglɔ emɔa nyonyom o ɖeko na be mele tsi o ne le amita ele ʋeʋẽ ge haleluya mele gbɔgblɔ nɔ bena ɖe eyi ke wogblɔ Mawu nya le dɔwɔƒe agbalẽ eta ave ya ɖe kpukui bla etɔ̃vɔ adelia ɖe Petro gblɔ nya la bla tɔ̃vɔ adrelia ɖe woƒe eye wose nya la enya ka woƒe dzi enya ka woƒe dzi haleluya eye wobe leke eye wogblɔ na Petro kple apostolo mamlɛawo bena eye wogblɔ na Petro kple apostolo mamlɛawo bena ŋutsuwo kple nɔviwo nu ka wɔ ge mia la nu ka wɔ ge mia la eye Petro gblɔ na wo bena mitrɔ le miaƒe dzime eye mia dome ame sia ame nana woade mawutsi ta nɛ ɖe Yesu Kristo ƒe ŋkɔ la me hena miaƒe nu vɔwo ƒe keke eye miaxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe wòanye nunana mi haleluya amen nɔvinɔtɔ mi na mi le ŋku ɖe kuku ya dzi eye wogblɔ Mawu nya na ame yawo ɖe nu kae dzɔ Mawu ƒe nya la eka asi woƒe dzi ŋu Mawu ƒe nya ɖe ɖo ŋɔ na me Mawu ƒe nya ɖo pies na me Mawu ƒe nya aŋɔwɛ Mawu ƒe nya atɔwɛ nenye be ne fifi ne va yi sɔlime eye wò dzidzɔ Mawu nya yewo gblɔ la egakpe ɖe ŋtsi ɖe aƒe me la ne koklo ɖeka ɖe fi ne la be fi ve ɖe nɔvinye menye Mawu subɔla ne nyo
nanya ba wona hashi ene ya etolima ai ko suba girlfriend de kelasio boyfriend de kelasio ta kene solima body hey ne va su boyfriend fo kola e va su girlfriend fo kola de eke mama nye Kristo to hado ma pe nyala aleba wa de nui ne nyele ga la mala de gona we plus suba na de na trole dokuioma ai no vio senyade oba nyaka shi oba jinji ai obje na de oh no vio nu kai mi awo what shall we do ne na ba pa nya no na ema ne ma pa nya dogode aba la ba nu yi nu mi yi ayi nu avene de dogola de maga tro go ba jojoro awo epedo hallelujah ala ba ma pa nya na wo epedo ayata ma pa nya la ala ba wa tro ama ala ba ma pa nya na tu ama do ala ba ma pa nya de ne wa de afia mai kene nyule ayata de ne solima yi yemele New York komode no vi yemele ogono benade ale bana chamagba atotro de mo subo lanchi nwe bam ya so clip maude ale bam ya chagbagba ade afuado no vi obia Petro ko no vi benade no ke mi awo Petro ko ji bro benade mi trole mi afa jioma hallelujah no se maunya do trole la mo fatima o ba sira maunya de ye maunya na benade o gazunanga champion de nous comme le radio hallelujah ma penya do correct na me que ma gonia no we o ma no bia de ibe ya bu pe nouveau me hallelujah amen abi ya bu nouveau me ayo ide nno la gbo yo be kone be nno la o mo nouveau pa ete ma ti be na ma o le to nouveau ke ne wo abere me fi kokolo la nno la kakere nno la e kokolo yi me file de kaga kwatara fi mo me na fi ga otroya e ta choi po nouveau ha ga kokem zereka no vi no to la pe to la ke me nya nu ike wo ne lo me nya mawi subo ne lo me nya fo ike de ne lo de konele mako minami we nu nya mawu subo nton toare me nya hado me deje shio no me no to la pe to la nene se maunya alebana onka wa kashi chioti oh kafla awona nkunu bare ko ya ode ikole so yama zample kelide when your boyfriend girlfriend so I ask myself say mo ka preach ule so yama demo la shika opa jioa leke se mo ale prosperity akoya miracle akoya alaba maupe nya ne tro amepe agbe abaleke maupe nya tro ne pa mayo ne de klem tina yijide biblia na manya ba ai kede ne pa amo gbronya de Petro gbronya de mi trola nya pa dioma e mi anawa de mauti tanami amado le solibo de vialo onye amaganga le hama onye amaiko le untepo le hama kakade o mo de chita hallelujah amen ola ile gbogbo ka ko mo de chita maglonya odo nawe kudenti amara gobe eika maglomo ko Yesu mako achi iji e maglomo ko Yesu kula afore tepema ma fore tepema osia ma fo ko gbede o ma fo mu ade nawe ala ba nu ya sro mi lela Johnson ple Kristo Johnson ple Kristo le kemi o kafi azon ple Kristo adodi moto le do pa gole tanyim no to nakle muntu ade etona Ethiopia l'Afrique ni gba ti fi ida keke Jerusalem le subo da mawo nukejo mi pon tu e ba kutri kuku le mawo subo mara acho keke fi ale subo mawo azo gbedada ko epo ka kenui wa ba o kle mawo no klik la matem weo ka ke Biblia na manya ba gbedeka etro ayo le moji bonade ye mawo po gbogbo brana Philip wo de dogwe osabo le do pa gbele tanye e wora ke kuku black of adelianam kai Philip va do pede e die se ba nui klene la na go masema baba le ke ma ti ma se gbole nyama le ke ma de manawo e ke ma Philip gade go ayo de ma ko nyama ne kai o so ina de kuku black of adelia bi la balaka ibla bete si wala moji kai na la over do tiare gbo eye apaji pola la globana pora chienye si nuka ko mona nyemo ti de tama ha
eye Filipo gblɔ nɛ bena ne xɔe se kple wo dzi blibo la katã la ekema woɖe mɔ na wò eye wòxɔ dzi nɛ gblɔ bena mexɔe se bena Yesu Kristo nye Mawu vi la eye wòna wotɔ tasiaɖam la eye wo kple eve la katã Filipo kple aƒedzikpɔla la woɖi ɖe tsi la me eye wode mɔ tsi ta nɛ. Hallelujah. Mi kpɔ be yi ke Filipo gblɔ Mawu nya ne aƒedzikpɔla la aƒedzikpɔla kpɔ detsi be nane le misi le yeƒe agbe me yi nɔ zɔzɔm tso Etiopia nɔ keke Jerusalem yi gake ɖe nane le misi le yeƒe agbe me eya ta yi ke wozɔ va yina va ɖo etsia gbɔ ɖe edoli be ao ne mɔ tsi de ta eya na ma zɔ kpekpekpe kple Mawu ɖe menye tsie nye ya le fi ya wa nu ke xe mɔ na nye Mawu tsi le hallelujah na mi tɔ le aƒetɔ la me mi na mi se Mawu ƒe nya la gɔme ebe nenye be etsi de ta na bena de mazu Mawu tɔ vava ɖe nu ke xe mɔ nam na mi kpɔ ɖa nenye Mawu tsi de ta be le vevi le tututu o ɖe ame ya ƒe de tsɔ le me ne Mawu wòakɔ tasiaɖam azɔ ato tso Egypte kake Jerusalem nu katã wòhia be wògade tsi ta ɖo ne be tsi de ta be le vevi ɖo eya ta ehia paa be míalé ŋku ɖe nu yiwo ŋuti ke yi ke wose nya la ɖe nu yi gblɔm le be Mawu ƒe nya ɖe ɖo ɖena ame ƒe ememe nyenye fiana ta yi ke Filipo gblɔ nya ɖe abe le ke amewo gblɔ dɔ ƒe agbalẽ ta avelia me ɖe enua tɔwo ƒe dzi yobe nu kama wɔ nu ma tutu aƒedzikpɔla hã wɔ ema eye Filipo ɖe nya me na ɖe ese gɔme be ele be yeade tsi ta eya ta eye wo yina wo ɖo kuku blatɔvɔ adelia la wobe menye tsie nye ya nu ke xe mɔ na nye Mawu tsi le wobe Filipo me gblɔ ma de tsi ta na wò lo ebe ɖe nenye be ne xɔ dzi se vavɔ la ekema wo ɖe mɔ na wɔe aƒedzikpɔla yi dzi gblɔ na mexɔe dzi se be Yesu Kristo nye Mawu gbegbe la ƒe vi wobe nu ma ke wotɔ tasiaɖam la eye wo ame eve la Filipo kple aƒedzikpɔla la woɖi ɖe tsi la me eye wòde tsi ta nɛ hallelujah Mawu ƒe nya la aɖe woƒe weaknesses wo ɖe go na wɔe yi ke nakpɔ adzesi be naɖɔ ɖokuiwo ɖo be ɖe agbe mavɔ la ɖe ne wòasu asi wɔe amen eya ta ne nye be ele sɔlime yi ko wòntɔ ne nye be yi le nu vɔ aɖe me wòntɔ ne nye be ɖiƒoƒo aɖe le ye ŋuti gake Mawu ƒe nya la mele ɖiƒoƒo ma ɖe ne go na o hallelujah ele be nadze agbagba awɔ dɔ le ɖokuiwo ŋuti osɔfo emi ke dzɔna ŋɖewo wɔna ŋku nam ame ɖewo buna be sɔlime tɔxɛ aɖe li ne le sɔlime me ko la na yi dziƒo alakpa yi lɔ be yi ya sɔlime ya me yi le ya ta sɔlime ya ɖe yi le dziƒo yi ge awo alakpa dam ne le mele me nenema kpɔ gbe ɖe o ame ɖe bena ɖe o yewo la ɖe o yewo le sɔlime dzidzi yewo na dɔ yi yewo na leke woagbe le leke wòkple woƒe Mawu ƒe katsatsia la le ne wòkple Mawu ƒe katsatsia la me de blibo ɖe ele ɖokuiwo flu ele amewo ŋkume flu be ye nye hadziha gã eye wɔna leke gake wò agbenɔnɔ ƒoɖi agbenɔnɔ ƒoɖi veve ɖe le asi wɔe ele be natrɔ le zãya me Mawu le yɔme natrɔ ekpɔ ɖa Mawu ɖe wo be meɖo ahehe ɖe ŋu nu yi ke ame ƒã ye wòŋena magbe na wɔe le dɔwɔƒe le nyaɖeɖefi ma gbalẽ kabla ɔvɔve gbogbo wi enyilia me Revelation 22 gbogbo wi evelia Revelation 22 verse 12 abena ɖe gbɔna fie eye nye fetsu kpe ɖe ŋutinye be maɖo teƒe ne ame sia me ɖe eƒe dɔwɔna nu leke wò dɔwɔna le ɖo nɔvi le wɔtɔ le aƒetɔ la me magblɔ ŋutinye ya na wɔe ekema míatsɔ egbetɔ hã va nu ŋutsu aɖe nɔ anyigba ya dzi kpɔ eye Mawu subɔla eye edo avevi nu mesia me kpe be enye ame de ŋgɔ etso aɖe le Mawu ƒe dɔwɔna me si kpɔ ame ya ƒe agbe egodotɔ la enyagblẽwo nu sia nu egbe la ɖe míasɔlime de lɔ mi so ame yi ke nye ame ŋkumewo la we pretend gake mi ŋlɔ be bena ɖe Mawu ele mia kpɔm hallelujah de sia ɖe wole Mawu le kpɔe ke ŋutsu ya ɖe ewɔna nu gbegblẽwo eye bena aŋuaha eye bena akplɔ nyɔnuviwo eye gena fuwo eye wɔna nu geɖewo gake ɖe Biblia be woɖo nya megbetɔ be wòaku ze ɖeka le ya megbe la ƒom dɔdrɔ̃ ava ame ɖeke menye kpe le anyigba ya dzi o ewoe yi ke le Mawu nya se wò dɔmeve na wo hã ɖe gbe ɖeka nye kplo mi kuku ge fi ma ɖe nyanya ge le bena ɖe Mawu ƒe nya la ɖe ele be wòaɖe ame yi ke ne nye la afia o
ben na tro ben wa gbela de sokle Kristo quelqu'un tu ya haba kula ni gba ya jide o ben no so keke wa do gate garden ayo po gate nya po alegbegbe eye po jichema yo so be ya gere agbola mo kasi odo agbola gbokola amama fo faterenti yo bi afika yo le han abe be ya agbola mo yo be no problem agboya de wo dari na ta atima gere mo fa ka kere ne po aplomadi agbale le fima ne kaka agbala mo ne po nkole mo la ekema o de mo ne bo wa ile agbola mo ntu abe me ga doji kunamo etonya ha mo gae enonya ha mo dadae nyento mo le haji ha gama me na prayer meeting ga sha gama ayata mo nyama nyepo nkola gbalgbale mama ayata mi ga west nyepo tamo mi bu agbola na magare mo amay ogbona sia nyaba yuacho a convince ntu ya kakegbe yo gbe okay gare mazon no mi on to la kwetola mo etoy kede olade yepo nko wa yo nawe kasi ntu ya da for the kam ya gere ajifo fo gbola mo de nonu vi yo kata o dopi la ni badi po nonu yo kata o dopi la ni badi po de o kata o va la ipa forashi yo le wi do mo la de elo mi la ni badi makere la mi aglondina elo mi la ni badi makere mi aglondina maganglobo mi le mfoncho zo pe Kristo nti aleke mi wa do nu fonti kede le ma gbere ntu ya no ni badi de eduna funyon vio agesa kanu kai de vio wo efuyo kata o gede o va ye de vitu kio le pa bota e o la machi ko gefuera shi o le gefuera o la machi borashi oh aha se yo ko o be le babi mo no la de hamula o ko va le crête me yo duro e pota no bien ame ba so bon pepere etriwo ko etriwo to aga te ma da fo ile jipo fiere kola ma awo mauma ke mo le jipo fiere kola ma yiyo ke mionto mi pa nouveau mionto mi pa nu mi mawo mionto mi pa gbenono mionto mi pa nu wona o eye akhemo na mi mawu ya ko Kristo na mi be mi atoji no mi no te la petola ma je mas o nko nje anya la chiro bi aglona agbela ko ni introduction lesson ya mi le ji ge hena ko sina gbogbo ado be mi apo nu vo be ga to kaweli hallelujah amen le kenya o adu nouveau modi be mi afa agbe adodo va vieto le coronavirus be nyamade mi be dolela yilo ele kakalo kafla ka me ga je to vo mo no sia nenye be obaka amadanchi de jajira be ka am yale be wati dogo e pa petola minami ajirado ma o kwa nyale de amaika na nyele mamula de go bana trology mo amen maula de do mo toy yes na trology o mala apu akola na we 0241 75 6161 0541 75 6161 0541 75 6161. No viene ka miawe. Hello. Oh. Yes. Hello. Fia ma kuma nyanko. Okay, no isema pana sen ko. Beta panema akwa. Tronya kwa ile ka dona ni ya. Ya teto uno. Ike bebi no ko. Ela bena afeto ko. Na wine. Na di bebi am ko wale to no. Let me not go away. I'm going to bet you back. Asa, who be a day. Come on, even I'm in the Abena Yellam for food. Yes, I'm that. So now, can I get a program? How many years will they Amen. That we are. Let a metro staff, a many recommended that that's the year worry. Then you have to let me get it. Amen. Mauna yiro alebe ko adon sewe. Be magbela mi ko mia adoko de fero pala mbo la ka mia ko hello. Hello. Yes, mara ko bien cinco. Marago. Okay. No me hacen cofa. Yes.
Amen. Amen. Akpe mauna ira oha le bebe. Omi no tola pe tola ma. No bi bora ka mi ho hello. Mereka ati ya. Ini radio nama virus ya. Mereka kau deh. Ok, Laurent. Vous parlez français? Hello. Hello, Nabi Laurent. Yes, my cousin. Pastor, okay, when you fear me, okay, I think you to my fear. You can even go to the family, the more holy, the co of General. Nabi Laurent, ni kama kuno nyi berade. Nenye be milagbe, mi mak no le mi akọ mi akọ mo kokwa dare pastor kodio. Ele be mi jiba ba mi oto mi akle Bibla. Aya ta kingdom of Christ gate mo be, ele mi jiba ba ba Bibla na mo shamashi. Non tono que la Bible o ganyare no de abe bere anto de Bible no senyade o ga trop juru na mo kpona mo nye o glone yo de anya te pra tam de kai kana ko di shenye be ne isolema e ma unya ya donala enu nyo na mo kwe va ho nkunu va oleke nga oleke e kpora mo kpona nya ne blog no lo fi kude nno na nka blessing ti ma o me kakana ibe blessing ko de ne ma o Nane only que na blessing na over there. Like when you reach nepo salon va bale table na vode kelia. Obade, why make le afodenka ehia tom. Why condition na le fodenka ehia tom e kama ya ira yo aklodo. Deuteronomy 28. Mikl na ya ira mo go ka kenu ka Biblia glo. Obade le se yo mo de asi. E no ojila e kama ya ira yo ache yo mo. Kakere mi ma gbona se afanya mi gbona ya ira de ko ma ona fa mianu da bo hana jababa be etro Biblia la mo hello ke agate mayo nenye be babia de la shio alors pepe de mo la shio 0541 756161 0541 756161 ta le consider iko gbona mo la mi ano mola gbo mamlida shamamlida nembe opuka direct la fakola be mi ide mi ko nu sosoro yaji hello yes yeah mara kumya nyanko sia okay no me disse nyase nko akpe pa mauna yiro de kama ka glonye ba maubere ameka mo to maga dunu ka kere nyima me dore ko mo vobo one yira one kule ko one twa pode fa fite ba nyenye gere mo ne ma Biblia do maudo ko ka me mo no vire kubule ka mi ho hello hello good evening mo ko mi anyanko okay no vire just mi asenko yo apa le papa mi ado brade ona mo keketa kanani be okay hello yes mara kumya yanko good evening nya yanko sia yo okay okay mara ko atiri radio ma vira mara ko atiri radio ma vira ma nya senko nyu
Yeah. Akpeno kaka mauna yirawo be waja e pe ya yira ha de jiwe no bi lo to la pe to la me nenye be mi pa le fi. Okay, hello. Tabi ata mauna yirawo ha. Amen. Yes. Yeah. Nene matuche. Akpe mauna ira mio ha. Mio keke mia jababa. Be magba mia de kala fiero kola. No vi mola kadimia ko. Hello. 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 Yes. Mara ko mia nyang ko sia. Mara ko ka ore. Sedi now. Okay. Mara ko mia sen ko ore. Yes. Hello ka ore. Hello Fifi. Hello. Hello. Ya be non ka ore. Okay. Magavon, nemi pa ma to para ta osia. Ele ba no tonu no yo kana no pa ma nyola na da chile wonti. Amen. Ela ba mi mo na pray for me o. Ela ba mi ko ke mi ajaba be mi ano agbanwi. Na no agbanwi la kasia na kanu la mau edo to koko. Ble su be mi ko kala mi awe no wanyo. Mau de jiro no wa to so. Que me mara ti kwa mara ke fi azon que neni ba mi pa le fi ne bi ayom la ati yo ni ko na ba kama ga yo hado ati yo 0243 982200 0243 982200 egbe mi sela eto Kingdom of Christ que egbo su ko de fi mo na Galaxy Christian Academy su ku aple church ale te pe de ka fi ma tututu que nani be babia wo la sio hallo nui mi fiala atibe yaga gro nyamu buare pe den china mi la mi ola mi pa gbo le bubu ayo 0243 982200 que abale ke novia bien la adobera ako de vima novima pe babia ada china mo babela e ke mama pota de tolele yata mi adobera. Papa me donc berale no visere nam tala da po ya me me bia wo bobo ke fama no vele ya ma pa gbedi le no le nam nya bana mi ma bo zam ko de ko ya ta papa la da po ya ma mi nye drevon dre bala dola ya kuna la mi to bara si la bana ke tele ne to po ya ma la be wo nya na ma nya bana ka cha chamle ke ke liple viti domo ta tok gbedi la bobo yo ke da ro ke ko se dola le dre ma la mi ra shoji mo ba sine chojo mo ba sine potao e yo vel no lo zabadi le Yesu Kristo kwa kwa mieto berale. Amen. Aso minami ije nya to berale tolele fo e kede le valum laji. Nde kamye minya e akwenye ba mieyo mia mawu. Aba yom e ma to e to elesi. Kwezereka. Ao bojirivie. Alo ao nyimana o. Tane yo maula. Ele na kwese. Be mawu wenye. Ne pe moko le pe nkumokola. Nu nye wanai. Amen. Papa mi da pedo mi dore jile vio Kristo Yesu pen komo. Wenye gomo jeje mu wade kamala shio. Mi de akpeno
emi subo bana wo mi ma gbeto de wono no mala papa bo wo mi e ne gbona mi bana mi ba ni gbe ya jide e dole ne ba le mi wa wu enu afo nya jora ma ti o ne ba gbe mi adomo kabo enami nya le mo se ba gbe gbanto etagba cho gbe bla vo enyi na ga poshia no be wa shi le ko ji de do fo ya ji be na de hoju ko le do fo ya ma papa na de enka vota ju ko le do fo ya ma na de Ghana ju ko le do fo ya ma na de Africa le do fo ya ma na de kekebli bo ka le do fo ya ma Yehowa wo lo no bia mi le ko le ka vi o ti jojojo la e gedo ko ko sem ha le chichim papa solimo ko tro le tutu e gbedo de solimo poji Yehowa mi bio le ga po shiama mbana mi apa nu vo we na de mi bia chochoka mi fila amen Yehowa mi bia chochoka mi fila papa choka mi la papa choka mi Yehowa ko ke amagbeto ya o mi bia le ga po shiama ba ike David wo nu vo ayi wo tro de nti wo le Yehowa e wo do mo tro de nti e na choi po nu vo ke papa cho mi po nu vo ke mi Yehowa mi bia le ga po shiama ba dolele ya de le mi agbo papa ko ni veto iko voni da e ko tro de nti wo de papa e wo do mo tro de nti le cho po nu vo ke o e ta wo nga do mo ne tro ke ya nti bi vila le Yesu Kristo pon ko la papa fi shafi ke do ya to na grene mi amade papa tu agboma de oru Yehowa tu agboma de o papa tu agboma de o Yehowa tu agboma de o mi bia wo dola o be wa to mi papa o kom ti zakle kele be o do fo do klamanuya ma fo gomi ko gana o le Yesu Kristo pon ko me do gbeda vivila be o Yehowa ikenye do yo lala gere ko ti vivila papa do ashi dolele ma jinami be na mi agbo nu gan no ne mi e ke jobiro ni ma ko mi e mo ko dere doctor pasimo ni ma ko mo ko dere scientist o pasimo ni ma ko mi e mo ko dere jidu pasimo mi e mo ko la ele o Yehowa ji wo mu mi do undo ba graba nda ko mi po gbedo mi da pe no mi subo mi bia si o ko popo bo yenya le bia de la pe mi pa fule la Yesu Kristo pon comme Kristo to bana me amen Amen. Amen. God bless you.